Nk'uko bisanzwe, ubuzima bwo ngaha, umuntu arashobora kubaho nyene, ugasanga ahanini afashijwe n'ababanyi. Ndashobora kuva ku ishuri, nimba nshitse ngaha ari nk'utwo ababanyi boba bamuhaye, baje nko kumuraba, kumusuhuza, nanjye nkaca nja ko nkadukora, canke ari nko kuwa gatandatu ugasanga nasimbiye mu murima. Guca ingero. Bikagenda uko. Oya, ntabyo noshobora guca ingero kandi ndi ku ishuri. Kenshi na kenshi je kwiga ko wanje gusubiramwo, nkunda gusubiramwo mw'ijoro. Mw'ijoro. Nayo ku murango nta mwanya ndabironkera kuko mba ndi mu kazi. Nuko ataca akora, nije canja mu gikoni kurondera utu na turiya, amazi, udukwi. Kenshi nkunda kugira révision mw'ijoro. Ikintu kijanye no kw'ishuri canke se mu bintu vyo kwambara, ndashobora kuba ndi ngaha nkagira uku nk'abavukanyi, ababanyi canke abagenzi canke se abanyeshuri tuba dusanzwe twigana bazi ubuzima mbayemo, akaba ari usanga bariko barangura ibikoresho, ugasanga baragize uku: nimba ari umubanyi, tora 1000, genda uburariha kw'ishuri. Umaze Nimba ari kumenya agakuru uwundi, kawe, umaze kumenya inkuru yawe. Tora amahera, genda urihe kw'ishuri, nkariha uko. Bakunzi mukunze gukurikirana ibiganiro bya Remesha, turabaha ikaze kandi twongera tubatumirira mu kiganiro kidasanzwe aho twatembereye umunyokuru wacu ari kumwe n'umwuzukuru wiwe, mbere ari kumwe n'utundi ngira twuzukuru impande tubiri. Ego, turabaha ikaze rero, turabasaba ko mugira subscribe, mugira ama comment, ama j'aime, partage. Nyoko, mwiriwe. Mwiriwe. Tubasanze aha muriko mu rugo muriko muratonora utwumbati. Yego. None nyoko, aha mu gisagara bahitwa gute? Aha mu gisagara? Aha tubasanze mu rugo bahitwa gute? Agatumba ingene bahitwa? Agatumba n'agacimbiri ka mbere. Gacimbiri ka mbere. Sawa, murakoze. Nyoko, tubasanze muriko muratonora utwumbati. Yego, hama twari twifuje kubatembera kuri mugoroba, dusanze muri kumwe n'uwundi navuga mushiki wacu ngaha. Nawe witwa gute? Claudine Sabiyumva. Claudine Nsabiyumva. Mama, Sawa. tubasanze muriko muratonora utwumbati, mbere menga murafise n'agakomere ku kuguru. Mbe mwakomeretse byagenze gute ga nyoko? Naratsitaye ku ibuye. Tsitaye Tugira ku ibuye. agakomere. Rero haca harababara. Nta kanini none mwararonse? Eka. Nta kanini mwaronse? Yego. Yego. Nyoko, tubasanze muri kumwe n'umwuzukuru wawe, umukobwa muri kumwe. Musanzwe muba ngaha nyene muri babiri? Turi aha nyene turi babiri n'uwo mwuzukuru wanje. Turero n'utwababanyi, uyu akakuzukuru gatoya urakabona, nakuyu. N'akababanyi baza bazana. Akanako nakamwene wawe. N'akamwene wawe. Aba nyene tubana haguke. Baragukunda bakakuzana n'utwuzukuru mukigumanire. Yego. Natwe turagukunda nyoko. None ko tubasanze ko muratonora utwumbati, mwatuye ko mubana n'uyu mwuzukuru wanyu muri babiri gusa, mbe abandi bana nta bandi bana mwari mwararonse? Barashitse. Barahetse. Bara Urabona nka se w'uyu yarapfuye, yari umwana wanje. Mbo hakaba rero utundi twuzukuru twanje turi mu Gasenyi, utundi natwo turi hariya ku Nsinga, hariya kwa Venansi uramuzi. None nyoko, mubaye gute mu buzima? Mubayeho gute mu bijanye n'imibereho, gufungura, ko tubona muri kumwe n'uyu mwuzukuru wawe? Mbe mwuzukuru wawe yoba yiga? Hariga. Katumubaze, hajya biga mu wa kangahe? Muri 12, igisata c'ubuhinga mu bushakashatsi. Mu 12, baca bakivuga gute mu Kirundi, mu Gifaransa nako? Scientifique de biochimie, science de la terre. Ishuri mwigako ryoba riherereye hega, mushiki wacu? Ni lycée Kabura, ni lycée communale de Kaburanga. Lycée communale de Kaburana. Ko menga ugerageje aho riherereye ishuri, ko menga ni kure, bigenda gute kugira mushike hariya? Nubwo ari kure, si bya cyane, tuhagenda n'amaguru nk'uko bisanzwe. Murakoze cyane nyoko. None mu buzima bwa mibereho cyangwa iminsi yose, mu kugira muronke utwo mufungura n'umwuzukuru wawe, bigenda gute? Mbayeho gutya nyene mbibona. Umufungura bigenze gute? Gufungura bigenze gute? Gufungura nyene. Ari uko yirutse uyo nyene. Uyu mwuzukuru wawe? Eh. Kandi asanzwe ari no kw'ishuri. Kamenga birakomeye none ganya. Bigenda gute? Bigenda gute? Ava ku ishuri, urabona ko afise nahura utuntu ngaha dukeya twari ngaha. Avuye ku ishuri. Ava kw'ishuri. Hama avuye kw'ishuri. Ahita arondera, akiruka nyene akaronka. Amaze kuronka rero akazana tugafungura. Birakomeye. Ndumva birakomeye nyoko. Birakomeye nyene. Wowe ntibigikunda kurondera? Eka, naranavunitse no kuvunika nokora mubazo. Wavunitse he? Aho imbere y'umuryango naravunikiye ngaha. Ubu rero wowe wigumira. Ndaduduka. Wigumira. Ayo mabuye. Ca rero igitugu kice kiravyimba, ubwo nyene bakibanjana kwa muganga. Banjanye kwa muganga. Dushitse kwa muganga, muganga atoya ibishoboka ngaha, baca banjana i Bujumbura. Banshikanye i Bujumbura ahantu hitwa mu Kigobe. Mu Kigobe baraharaba, toya ntibishoboye. Baca bandungika kuri wa Karedi. Bakurikiye kuri wa Karedi. Bakurikiye kuri wa Karedi no baciye baciye bagerageza. Bampima kw'iradiyo. Baca basanga. Basanga rero iri kufa ryaha gutya mwiyongera ryacomotse. Basanga na imitsi yaha yagiye. Imitsi yaha yururutse gutya, yururutse, hasigaye nyene inyama zonyene gusa zigaragara zitagira imitsi. Urakoze cyane, ndumva birakomeye. Ni ukwihangana nyoko, niko bigenda. Reka dusabe uyu mwuzukuru wawe nawe atubwire ingene bigenda iyo avuye ku ishuri, ko biragoye n'umuntu ugerageze kuraba ariko yegereza amera nk'ugabanya, niko bavuga kugabanya amashuri y'intango. Mushiki wacu Emeline, bigenda gute? Ni Ngira ngaho Emeline, ni Claudine nako ko tumenga biragoye ubuzima bwo ku ishuri, kuva ku ishuri warushe, bica bigenda gute kugira ngo urondere utwo muhava mufungurana nyokuru wacu ngaha? Nk'uko bisanzwe, ubuzima bwo ngaha umuntu arashobora kubaho nyene, ugasanga ahanini afashijwe n'ababanyi. Ndashobora kuva ku ishuri, nimba nshitse ngaha ari nk'utwo ababanyi boba bamuhaye, baje nko kumuraba, kumusuhuza, nanjye nkaca nja ko nkadukora, canke ari nko kuwa gatandatu ugasanga nasimbiye mu murima. Guca ingero. Bikagenda uko, oya. Ntabyo noshobora guca ingero kandi ndi ku ishuri. Yego. Biba bigoye rero, hari igihe none birashika ntibiboneke ibyo mufungura? Ku mvo z'uko usanga kenshi atagomba narose umwanya wo kuja mu murima ngo ndabirondere, birashika umuntu akirirwa inzara akayirara, ariko ku mvo z'uko twizera Imana, ugasanga nyene turaryama tukihangana n'ababanyi ntibabimenye. Yego. Birakomeye, ndumva hamwe udafise n'uwo mutima wo kwihangana ni ikibazo gikomeye cyane rwose. None nyoko, iyo bishyitse nyine uyu mukobwa wacu wawe, nako umwuzukuru wawe, azinduka mu gatondo agenda ku ishuri, iyo agusize akagusika ngaha wenyene, bigenda gute? Nukuri iyo asize ngaha jenyene, birashoboka yuko ababanyi ngaha bamfasha nko mu masaa 6 bakampa utwo mfungura. Mbega Claudine, ko tubona ngaha mu gisagara muba mufise, ko dusanzwe tuzi ngaha aba muri ntara yacu amazi akunze kubagira ikibazo, amwe nta kibazo c'amazi mugira? Amazi n'ukuri umenga ababijejwe baragerageje, umenga amazi ni gake tuyabura. Yego. None ga Claudine, byose urabishobora kuvoma, kuja ku ishuri, byose udukorwa twose bigenda gute? None mu gihe atawundi muntu mfise amfasha, ndiyaranje uburyo bwose nyene, nkakora utwo nshoboye buke buke. Ibyo ntashoboye navyo urumva ntabwo nobishobora nyene. Yego. Turumva birakomeye. None bigenda gute kurondera hamwe no gusubiramwo ivyigwa, byo bigenda gute? Kenshi na kenshi je kwiga ko wanje gusubiramwo, nkunda gusubiramwo mw'ijoro. Mw'ijoro. Nayo ku murango nta mwanya ndabironkera kuko mba ndi mu kazi. Nuko ataco akora, nije ca nja mu gikoni kurondera utu na turiya, amazi, udukwi. Kenshi nkunda kugira révision mw'ijoro. Mbe ngaha hoba hariyo babita ngo abanyarwanda n'abavuga ngo amashanyarazi, amatara, bigenda gute uriko urasubiramwo mw'ijoro? Emwe, nta mashanyarazi ahari, ni ukuri kw'Imana. Ni Uca ukoresha uduki? Ni gukoresha ikoroboyi bibaye ngombwa. Aha rero umuntu yaasha. Byabaye bya cyane ni gukoresha ibuji. Ibuji. Yego. Ikoroboyi, agakoroboyi ni agatara nyine ka kera bakunze kuba twifashisha. Mbega ko bakunze kuvuga ko kajya ujya muco wa kajya gakoroboyi nyine ukunze kubatera amaso, nta kibazo cy'amaso wowe ufise? Amaso ndamaze ikiringo hafi c'imyaka 4 ngendana ubumuga bw'amaso. Yego. Bigenda gute nabyo hamwe n'ubwo bw'amaso? Amaso nyene ku mvo z'ubukene nyene nasigayeho mba maze kuja no kwa muganga, ariko ku mvo z'ubukene mperuka kwa muganga niga mu mwaka w'8, ariko na n'uyu munsi ntago ndasubirayo, n'amarori sinambara nyene, ndajaho namba mvyibutse ibintu vyo kwiga ca ndabiheba, kuko urumva nta mwanya mba mfise wo kwiga, kandi n'amaso ntago aba anyorohereje cane, nguma aho nyene nkatekana. Urabyihanganira byose. Bigenda gute ku ishuri none? Ku ishuri bigenda neza? Ni ukuri kw'ishuri nyene atari hamwe, ico usanga ari nk'ama intello, ama non avertis baba bazanye. Mu gihe batwavertishije intello, vraiment ndagerageza aho ngeza n'ubube gito bwanje n'ukuntu nkora ndi jenyene, novuga ati ndagerageza. Yego. Imana iguhezagire n'ukuri, ko si bose babishobora. Ndumva n'ikibazo gikomeye mushiki wacu, ariko ni ukwizera Imana. None mushiki wacu, turumva bigenda gute kuja ku ishuri, kuriha uburyo bwo kuri bishitse ku ishuri? Razi ko bariho uburyo, amakaye, bigenda gute kugira ngo udukoresho tw'ishuri, kwambara, bigenda gute? Ikintu kijanye no kw'ishuri canke se mu bintu vyo kwambara, ndashobora kuba ndi ngaha nkagira uku nk'abavukanyi, ababanyi canke abagenzi canke se abanyeshuri tuba dusanzwe twigana bazi ubuzima mbayemo, akaba ari usanga bariko barangura ibikoresho, ugasanga baragize uku: nimba ari umubanyi, tora 1000, genda uburariha kw'ishuri. Umaze nimba ari kumenya agakuru uwundi kawe, umaze kumenya inkuru yawe. Tora amahera, agenda urihe kw'ishuri, nkariha uko. Nasigaye hoho ngaha ntabyo noshobora kuba nokwirira kw'ishuri canke ibikoresho ndabihabwa n'ababanyi nyene hirya no hino. Yego. None Emeline, hamwe n'ubu buzima, ni igiki wumva wosaba inshuti, abaryango, abumvi abaza kumviza kino kiyago twabaye, ni igiki wumva wobasaba? Ikintu nobasaba ni uko bodufasha bakaduterereza amasengesho, canke se ari nk'ico bashoboye bakaza baradufasha nabo. Yego, urakoze. Ku bijyanye n'uburyo bwo gufungura na mukecuru wacu ngaho tubona amagara yumva ko yagize n'ikibazo, ni igiki wosaba ku bijyanye no gufungura cyangwa ibijyanye n'uburyo ku ishuri? Je ico nobasaba, nobasaba ko nimba ari nk'ico baba bashoboye, bo bari hirya no hino, yogerageza agaterera ku cyo ashoboye canke se ku cy'umutima wiwe womubwira gukora nico yokora. Je ku bwanjye sinotegeka ngo boba bokora iki, bonyene bokora ico bagizene cy'umutima wabo ubategetse. None Emeline, Claudine, nako Claudine, ikindi kintu wumva wosaba hanini mbega muri ubu buzima, hamwe uvuga ati hamwe byogenda uko ndabona no koroherwa, ni nk'igiki ubona hanini yagikoretse wo koroherwa? Icyo nsaba ni uko nosaba neza yuko nimba ari ngaha mu rugo utwo kurya twoboneka, canke se n'umutamakazi wanje akaba atogenda ari gusa, nanje ku ishuri Imana ikamfasha kumenya nibyo. Urakoze nyoko. Nawe ni igiki wumva wosaba inshuti, abagira neza aho baherereye hose, ni igiki wumva wobasaba? Icyo nosaba, kuko namugaye nyene bona ntagishoboye, nosaba nyene bakamfungurira, bakanyambika n'uduhuzu, nta kundi. Urakoze cyane. Mbe watubwiye ngo no mu matwi urafise ikibazo mu matwi, ntiwumva neza? Sinumva neza. Ntiwumva neza, twabibonye. Nabyo bishobora kuba Uri kure ushobora kukumva. Ushobora kumva, yego, birakomeye. N'uyu rero naho abaha mu gikoni, ndi mu nzu akampamagara, sinshobora kumwumva n'ingoga. Birakomeye nyoko. N'ibyo ariko arambarira sinshobora kuvyumva neza. Oya. Bakunzi mukurikirana ibiganiro bica kuri Remesha, turabashimiye cyane. Hama uko n'umugiye gukurikirana kino kiyago twabayemo n'uyu munyokuru wacu, aho bikomeye cyane rwose, hamwe n'uyu mwuzukuru wiwe, murumva ubuzima ni ubuzima bukomeye cyane rwose. Turabashimiye kuco mugiye gukora rwose. Hama ikindi naco, dukunde bagenzi bacu nkuko twikunda. Turabashimiye rero kubw'urukundo mugiye kugaragaza, cyangwa ubw'urukundo, umutima w'urukundo mugiye gukora ibikora inka bitandukanye kubw'uno muryango cyangwa kubw'uno munyokuru n'uyu muzukuru wiwe. Hama ntimwibagirwe kugira subscribe na comment zanyu, turakeneye comment zanyu. Hama mwongera mutanga inkuru ku nshuti zanyu aho ziherereye hose mu bihugu bitandukanye hose. Turabashimiye rero, mugire ibihe byiza, muhezagirwe, Imana ibahezagire.